Bantayan, Karayan ken Hanging Bridge. Dagitoy ti madaliyasat, sakbay amadanon ti kadaywan nga elementary school ti Tineg Ambra, ti Anayan Elementary School. Kalpasan ti panagtutudo iti napalabas atawen na i-relocate ti Anayan Elementary School iti Sitio Rancho Rangki Anayan, manipod Sitio Bekang iti Nasao a barangay. Kapunta ijay location ti Anayan Elementary School ket hazard zonen. Ibuson isunan iti Karayan, matiptipang yen ti location nan. Kanda gitay bumarangay ijay, nagpapanaw dan, pinanawan da di old site, kat napanda nagbirok iti napimpintas nga lokasyon da. Iso nga, ti kapintasan nga solusyon tapno maliklikan iti panakapasamak ti haan nga nasya at relocation iti may nga suggestion iti napan kami kini Engineer Jason. Experience na hindi pa nagbalabalasyo dati Karayan, nagitiubing kat madanagan ni Ma'am Mary Grace nga adda mapasamak nga madiga nagiti ubing. Ti 4,000 square meter akalawa ti baro alokasyon ti pagadalan. Talo ti manursuro ken maysa nga school head. Dua ti napataod a classroom pakairamanan ti maysa a facility room. Iti agdama ti panakaipatakder ti baro a classroom ti pagadalan ket saan a nairaman a napunduan. Ken dagiti materyales manipod ti old site ken tulong ti komunidad ti makagapo a napataod ti dua a classroom. Kang kanay mo ipropose ma'am ngam diyan mo tahan nga awan isuna ti priority list iso nga kita minto man no nya ti rason baka kidin ti reporting ti NSBI nga report daket napintas nga classroom niya ngam actually ket for condemnation diay nga daging nga buildingan haanen nga conducive for learningen. Actually ket haan nga classroom ko Maria makeshift nga talaga ti kuan na ti kategory na kapunta nga talaga nga conducive for learning kumangem at least man anusan dagiti ubing tayo iti Anayan takayat damot tagbasa maanusan dati kasjay nga pagiskwelaan. Daytoy ti makaigapo a napataod ti ice candy for a cause, samit ni ice candy mangbiag ti estudyante nga inisyatibo ti Social Mobilization and Networking Engineering Department ken Disaster Reduction and Management ti SDO DepEd Abra. Habang gagawawid kami ket nari nami iti rigat mi ken pudot jay nagnaan mi nga kapanaran. Iso di naginana kami kunami nga dako mapagpalamiisan. So di jay nabuo jay idea mi nga apay nga tanga agkwatay to no data ito jay division office ket irugita ito ice candy for a cause for Anayan para jay relocation na. Kalikagom ti grupo a makaornong ti pangholing da aging ga Disyembre ita atawen. At least kumagat makaproduce kami ti may isang pangholing da nga ti amount na di mga 45,000 ingana lang di ay naglibakan. Ket di ito materials nga gapo diay nga may baba diay naglibakan awiten to ti tao nga sumangat mapanja Anayan. Iso nga ti presyo ko mati semento nga magatang ti bangged nga may danon dyan naglibakan, awitin to ti tao, 1,000 ton di awit di kwantang dan di mangbagkat nga taon. Mano nga oras ka nga magna, mga 4 hours, 5 hours ka nga magmagna, sumangat, then sumalog kon, then kapanaran, so nga nagrigat sitwasyon. Nga at least tatakit nakita mimot di effort ti LGU tineg nga talaga nga kalkal sa daanan. Hopefully at least makadanon lang ko madya igit ti Karayan, babasit tulangin nga pagnaen ti kwan ti tattao nga mangbagkat pero gito nga material. Numan pay saan ang maibaklay amin ti ice candy for a cause ti masapol tapno mabukel ti pito a classroom iti Anayan Elementary School naragsakdan ang manayunan ti classroom ti pagadalan para kadagiti estudyante. Adameten nang ipeksa ti tulong ken kadagiti mayat a gumatang mabalin a kontaken ti SDO DepEd Abra. Ti ice candy project ti grupo ket saan lang amang tad refreshment ti bagi, no diket ad-adda amang te tinamnama amaragpat ti arapaap ti tunggal estudyante iti Anayan Elementary School. Datoy ice candy ket open ti public. Ni Ma'am Demi to in charge si ti partnershipan so nanton no adanto matulong agapo iti other national agency or other partners. Jessica Boreta, Balitang Solid North.